Porridge on Friday, no Chinese food. Seh nuh like oats porridge. No porridge. So yuh seh anybody at all come to yuh and tell yuh about oats porridge, yuh nuh want it? No, yuh seh want Chinese food. Yuh want, weh yuh want, cake? Dem wi mad, dem wi mad wid porridge. Porridge, man, give yuh porridge. She fi stop it, man. She fi stop it. She nah call yuh and get di hot food. No, a beer porridge she want call yuh and get. Mi never see PJ and mi never see Andrew Holness a feed pan porridge, a feed burger and KFC. This one, weh yuh seh about, weh yuh seh, weh yuh seh? Weh yuh seh about di food? Tell her buy good things. But she a give yuh cornmeal porridge, but she a give yuh oats porridge. Oats. So wah wrong wid oats? Oats a good something. Mi mek mi get diarrhea. What oats wi mek yuh get diarrhea? Yeah. Yuh nuh have a toilet. And Reg nah fix mi up di right way. Mi owe mi. Rice and chicken and food yourself and go. I mean, look how much China get that. And dem a live life. No, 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 dem buy different food. A lie yuh a tell. A lie yuh a tell. Who a di big burger dem? Who a di burger? Yuh nuh supposed to, yuh nuh supposed to refuse. No, man, wi fi refuse, man. No, yuh nuh supposed to. It name give and take. No. Give and take. Yuh never hear seh give and take. Well, I don't know if yuh talk about rice or rice. And dem have all sweet and party nuff down a China camp. Weh yuh want in a China restaurant? Alright, yeah. I mean, like big Friday, man. Eat hot lunch. No one have baby lunch. No baby lunch. Every Friday wi gonna buy hot lunch. Yuh don't want no porridge. Gonna buy no baby lunch. No porridge. Not even di selector dem nah drink it. Gwaan, gwaan. Yuh get something fi talk. Mi nuh get nothing fi talk. Mi get something fi shut up. Yeah, both is lame. Hey, bro. Mi never ask fi no porridge. Mi seh mi okay, mi alright. Mi seh never ask her, she offer yuh porridge. Everybody fi get what dem need. Yeah. So now dat mi do same way, yuh know. Same way, look how dem call mi teacher. Oh, mi tek mi picture. Oh, mi nuh run from di camera. Oh, mi fi look good inna di camera. So, who bring go a China restaurant? Yeah, yeah, best, you know. Yuh a great, you know. Yuh go a China restaurant? Weh Reg a do wid porridge inna dem Friday time. Not even people dem bother drink it. Don't kill. Dat just tired eye. No, inna style, girl. Different food inna style. She a tek it because yuh seh dat try. Man. That's why yuh sleep too much.